trip lagi hari ini bersama dengan tamu dari Bobau. Mau hujan-hujan. Iya, ini Spearo ikan biasnya kita. Kehujanan bahaya ini. Botnya mau buruh. Aku hujan-hujan. Tapi yang namanya Spearo, mau hujan mau badai, yang penting air laut tidak kering, gas. Berapa panjangnya ini? 125 nih. Beda 10 saja di sana.